Mwaramutse neza. Mwaramutse neza. Mbega uyu munsi tuza kuja ku kazi gute? Nari nipfuje ko twogenda n'imodoka. Ego, twokwitegura kugira ngo amasaha ntatujane, nanje nifuza gushika kare ku kazi, kuri uyu munsi mfise ibikorwa vyinshi. Sawa, reka tunywe icayi hama tuce tugenda. Nizera ko wahejeje kwitegura. Ego cane, namaze guheza. Uribuka gutwara amahera y'imodoka, ntuyibagire. Ego, murakoze, tugende vyose navyibutse. Sawa, nanje namaze kubwira uw'imodoka aze kudutora aha kw'ibarabara. Sawa, nawe wagize neza cane. Ndabaramukije cane. Amahoro cane. Mumbabarire ndababaze gatoya. Yo, nta kibazo nimumbaze mugenzi. Jewe nariko nja kuramukanya i Burugisere, ariko nabuze ibarabara rinjanayo. Yo, mpore mugenzi wanje, ivyo birashika umuntu akihenda. None mwoshobora kunyereka inzira ijayo? Ego, fata rirya barabara warenganye, uce usubira inyuma uraza kubona icapa kikwereka aho uca urahabona ntihagoye mugenzi. Sawa, murakoze cane. Nawe urakoze gushima kandi ndakwifurije n'urugendo rwiza. Murakoze namwe mugire umunsi mwiza. Amahoro neza. Amahoro cane, mwifuza ko tubaha iki? Nipfuza kugura umuceri mwiza, murawufise? Yo, ibintu vyaha vyama ari vyiza ariko igihe cose. Ubwo wewe nturiko urambesha, nyereka nirabire. Ehe raba, ndafise umuceri mwiza cane. Yo, ego basi, ndagushimiye ufise ibintu vyiza cane. Nari nakubwiye, aha niko twama imisi yose. Ku kiro, kandi ni sawa aho birakwiranye. None ndaguhe ibiro bingahe? Yo, ahubwo ugurisha amahera angahe? Ngurisha amahera amayero 200. Yo, urazimba cane, gabanura amahera ayo ni menshi. Basi kwiza amayero 150 ku kiro, nta kibazo kugira uzokwame uza iwanje. Sawa, mpimira ibiro 50, akira amahera yose. Murakoze, kaze no hanyuma. Sawa, murakoze cane.